tun truma chuan Nungcha chet dan danglam tak tak te kan talang vele don ani shooting fish sangha species then khat te hi chuan sapel dan mak tak mai an thiam hanen chin te le archer fish te hian talen dang dai tak mai an neya chu sapel nan tui chu an ka tangin silai mu ang maya chakin an chung lama ran nung ta chu an kap thachin sangha te hian tui chunga ran nung local hun tur chu an lo ngak reng thina ti chuan an sam khui atangin an ka a tui chu lalutin an kap tamai thin ani hetiang ang sapel dan danglam tak awang hian an hminga spitting sharpshooter ti in ko ani blood shooting lizard self-defense mani invent him hi khuanuin mintuan dana thilpoimo berta singami ani he liking kitoi te nei hi thalerle ramro lutuklawa te mu thin ania mani invent dan danglam le fing tak chu an nei ama eitum tu te no bonan atak sa chu alet nin atilian thei hei chau hi nilovin thil dang mani invent dan po ala nei tho chu amita tangin Thisen akap chuak thin ani Thisen van duina thlen thei chu ami chirlama tang chuan achik chuak thei ti chuan he Thisen hi fit thuma sang ten akap thleng thei bok ama eitum tu ti boina tur ber ania mase hi baka hian chemical apai tela chu uile chinghne ta tan thil thalo tak ani myotonic goats kel atak sa khong vek khong ai thlak tak hi hanen te le lungai na turero aum lo achan chu ala thi chi lo ani mase engthil chi nge an chunga hian thleng niang le ti hian han soi fi donila hetiang kel no tak sa khong vek hi myotonic goats ti in go ania ani lo pon fainting goats he ming hi genetic condition thatu changa an phua ania myotonia congenital hei hian ati rol te chu phok thutin ati khong thei ani atoi zongin thil hlo an nein anti rol te chu a khong the kelte hi anjeson thei lo chung hian ni kho se lo heroin anong ngai lo thong ti hian second nga tanga second somni nuwa pangai takin anom le chen ani pistol stream an bubble te hi silai ain arang zoka tlang kang lava ain asat mai baka silai mu ain arang zo bok tui chung ral thuam chak dak chu an neya aming chu pistol stream ani snapping stream ti por shiat ania bubble danglam tak chu anei turte tha nan an kap chuak chen silai paina tur changkang tak an mamo lova an silai chu an bob lian taka hian aum ngala an taksate takte chan veng velin athang thei ani achan chu kai kuang te hian an man ruwa sniper claw hi an hon vele tui chuan aron chung khat le chen ti chuan akhar don vele na takin akhar thina hei hian tui chu na takin akap chuak chen hei hian bubble thil ti thei tak chu siamin amazona thil omte ati chemai chau nilovin thom ring tak chu aka chu rol hian asiam tel chen ani sleeping sperm whale diving expedition nei lain whale hetianga hi imuni chuan boidu suang che achan chu tuifin riata thil thleng wang tak sperm whale mu hil lai imuti na ani mai hema malsi amit pakhat mengchungin amu hil thina athuak chan ve chu har femin an taksa chu atung zongin anom tira an lulam chuan tuipon lang chu an nai thin hle ti hian an thok dan thunun nan an ti thin baka an ma ni beitum tu te pumpel nan an mang thin bok he thil thleng mak tak khi an hemispheric slow wave sleep ti in ko ani kovel puma huel te chuan an hun 7% chu mut nan an mang thina
chu chu mamal dang zong zong te ayin atlem zok ane. Sand stealing squirrel. Mani invent him ani to chuan thelei te hi an hnung tol ngai lo. Ama ei tum tu rul chu arim hriat na aruk sak nuin abom thin ane. He thelei fing tak hian rul rim chu ama chuan ane. Ti hian rul bun in lipna chu thialin aliaka amula chuan atat le ane. He rul bun in lipna hian thelei rim pa ngai chu athup bo saka. Ama ei tum tu chu abum ta ane. Rul te hian an rim hriat na hi sapel nana an man tangkai em ania. Chuti lain thelei te hian rul rim hi rul bum nan an mang vele thong ane. Heating honeybees. Scientists te chuan khoiwa thloka hian genetic switch mi an beilaya thleng thin chu an mu chuaka. An mani invent him na man ro thatak mai chu chu hornet khoi lian tak anung chunga chum min chu ane. Achan chu hornet hi khoiwa buwa rok tura avakalin. Khoiwa te hian hemi bak hi chu ti tur dang an nei lo. Hornet hian Japanese khoiwa buwa han lu hian khoiwa zatel chuan an beilet nan ti hian an bo khom ta thin ane. Khoi te hian lum siam nan ti hian na an thok thina. Oven te sa zong ang mayin digri za song pangayin boruak lum zong chu an ti sang ta thin ane. Khoiwa te hi boruak lum laka hian an dam chok theya. Chuti lain hornet heroin a thei lo thung. Ti hian darkar don heti an bo nu hian hornet hi athita ane. Snake self-destruction. He rule dan hi arap omin angai na iselo view mai the. Heti nga rule ama le ama ainti na chan hi chu stress ani lo pon anxiety wang ane. Ti hian amang an to chuan ama in ei mai po hi a shelo thin. Ama ain thunun theilo na po hian athat thei tho bok. Achang chuan hetia mani in ei hi dam kho chu na thabera angai to thina. Achan chu ataksa asat to lutuk chuan rule te hian an taksa chu an clear sang thei to lo thin ane. Hei wang hian a mei chu ei turemo ati to thin. Boina taksa sa lutuk mang an na le ril tram na wangin he rule hian ama mei ngei chu adol ta ane. Starling murmuration. Eng thil nge ani eng wanga hetianga insiam nge anni. Hei hi khuanu thil siam mu nom tak savachikhat starling von khom ani. Savapem kwal chi vana thlo kwal chu ani ye. Ornithologist te soidanin an chet dan danglam tak hian savate chu eitur azon mu tir thina. Tinju ba ka an mani beitum tu telaka an invent man ro thatak ani bok. He an che dan hian an mani aveng him mai chau ni lovin zanvo taka po lumna asim saktel thin ane. Remoras. Kachung risel tak nei hi thilpoi mo tak ania. Sark tan tak ngil po hian. He sark po hian sa ase ma hian akachu ati fai masak phot angai ane. Mitam tak chuan sark hian sapel ngai lovin akachunga sanghalu te hi a ei mai an ring ome. Nima sela rin lo danin a thleng dai thung. He sangha hi remoras cleaner fish sangha ti fai tu ani. Ti hian sanghalin zok te chu an vun thi to le an hakara satang te chu an ei fai sak thin ani. Ole tuntumatan chuan khati zong khani ye. Nungcha chet dan danglam tak tak kan han dalan tak te akhan enge danglam berai shet vele komen lama miloshetir vedonia. Komen lama miloshetir vedonia.